Sanjakaham ama babu bekrajuk bekra bihik musai dara bajui manai kukui jotono no hinge tini ke asom sa kyang sana ni mu chongmai tongkha kotui hinge to nogoto te koti grei chini sara hinge khaklo bo kaisa tangkhokjak tongo hinge angno tangkhogoi songmani chapailia khaklo pura kotoma ke abono bokhorogo kaisa yong habune ang koti sramnani hinine angko tamo hanai phaikata bokhorogo ke tabo ke sramnani nai tongo ang kotui tangkhopaina kha mo yang busai kuriba uyang tanchi jakte kunungote ke duita tanaina kha amona ta kaham ke bukurno khogeinanai bahan bai alada khlainai jeon gurei chalane aro kebeng khebono alada khe khibi rohotoi mo haike khibi rohornai bono bukur bai bahan alada khlainai khoi tongo ang tabo ja phan tong saktoi ani je phan tong mani mo bai no amoto khaklo angko borok se sini nai joya karoi nai tong ani songnai jekon tia video no hinge ko khugui na napai kha ang khugui napai manulo raya ko tabuk hinge bono tabuk ang chamis bai fugui nanai kata chamis bai jati bini bising bo sak bising go hamjakma boyar hammani haike chini butui hapna tui khlai kata chamis ko ham kurei mokol kol sak kurei jaita kata chamis ro boise fugui tongo yago fugui onglia tamni himani ke omo nok ni khaklo singe ba ekdom krang jaita ongjak hinge ba omono berawoi no waisa tisao ke fugui tongo ang iko tabo ke atiro ke jema fuksiro option kurei sak bising habruna nangmani bagai ono je phantong sak je pharti ke ang bobai kapla ke khlainani je pura ani shokti je maisa mani bosor jamani abo lungka kalai bai thangpaile ha o chikon tia kaisa no je ang phukla maya tei tam sanani ko lengsuka ani cameraman bo amsuk ke lengjak suka no kaham ke sumani ulo inga tabu khe tui kaham kuchung go ekdom aina nai manai jato chanai je chundui amno kisa tia tuyo ruinai iko kaham ke sabulina khatui bai tamani himani khe o je khaklo ni je kaisa bahai tongmani kakhar amo kakna tui khlainai kita buri renai ang aro kaisa ke buti tori tong ne sebina mane kisa buti phai ke o buti no sebina ar gainai kaisa ke rei rei sani buti sebui runai omo 10 ghonta haya ke ba horsa to na nangnai o chundui ni buti yo somoi 10 ghonta ni kom hinke phia ongya bono kaham ke 3-4-5 bola sumani ulo bini o sago je chundui ko phajak tongmano tui kusung bai kaham ke sui khibai mani ulo tabu khe sungbono angko tukuru khe rasinai ta fish khlainai rawoi nanai busuk ke kirim naro khanai numan khana tai nugui tongona busuk ke karak ong khaimo ekdom mane bottle haike kuchung khlainai karak ong khata mo angkha mane kok no amoni pore ke amno chung fish ke tabo rapai namani ulo tuma khai norong nai tongdi bini bahai ra moto munai khang phia bini bahai ni je khaklo bahai kuthong angkhe je bahai kaisa tongmani bahai kri kha tamni himani ge chung pura horsa chundui no tuyo guloguinai aro chomui tongmani baginai bini joto je o kakhar hai bahai amo kagui thangka ke rapai na kha taw ke ani process shuru naidi tabo khe ruk sawui tongo moya sak ruknai rukbai mani ulo khe tikhlai sinai finally eko pura adha ghonta hai rukmani ulo tabo khe tikhlai ka chini ongko omo khaklo no phia ruknani furo hingke o ruk butui yo runa nango elachi ro kaini kaitham hingke kaini kaitham rukmani ulo abo bai no bono pura common khe ruguinana nango haya hingke bahai kusu juda ongoi tongnai ke elachi ro khe do kaisa bo sen ekdom motom ongoi tongnai amani bangai elachi maru amtui kok no
Ge riyawbo khlainai mano khlainai khe amo bahai judangnai ulo yok phuru rogo phano norok gura khlainai ri romano elachi no phiya angkhe tuyo no chomui ri rokha ge kutung no amo ma khlaioba eko tabo khe ang korayao chini ri tongo amo to chini baisi khaina hingeba ekdom chini kwbang khe ri rwnani nango kwtui khe bwsago boni o chini unogoisi bini bwsago habna nangnai ba hingke ang o kutung ekdom tikhlaimani lob no o je process amo khaina nango hingke ang eko elaichi no suprubui rokha kisa tei bahai ongna tui khe yok phuru khe sakao ang teibo khoroi rokha chini tei yakasa kemono tabo moti haike bulchinai chapul chinai pura choguinai kaham ke chapului rosinai hingke ang teibo chini komong jakha hingke sago teibo rui rokha hingke naidi teibo sapului ma rosinai kaham ke sapulnani nango hayake bini sago chini habya chini romang imo khe chini kotor bla hingke chini kotor no khe ojon manya hingnai romang no musukong kha tabo hingke bok saui rosinai sakatiyao bok sanani swkang ang khe kwtui sompro phano som kisa tiya khe maro tamni hingke kwtui simi hingke belai hailang ongo hingke aro som kisa tiya ro khe kisa test judang oi thangkhe ang khe kwtui som poti no moti haike som rok bo rui ro norok todai ro saimaya kintu ang khe ro hingke naidi eko chini unoknani suru ongkha bok saui rokha ba hingke pa motom le pura bahai motom ke phaika ani amo hingke tei tam sasinai bwskango teibo video nai tongri ani paiya khaklo khlainai imo tihai songmani rok ba amso kisa tiyao paiya hingke kisa khalo bini no nai tongri eko tabo khe akhini no rani thangka ani chini bwtui ongte tabo khe kran ong sai thangka naidi khaklo ni colour tabo khe bwtui hai kasak khai thangka ekdom bahai to motom ongkha eko ayango khe ani mister desi tok baham songui tongo jona yaksa kesi songsiro ke finally eko songpainai karikha naidi tolo busuk ke krak ongkha sakao krak ongphano bisingo le pura norom se ongjak angbo waisapano test khayako tabo se katal khlainai mani sido bahai bani ongo chini kophajak no tabo khe khagui rwnai kisa bahai motom khlainai gora sago kophai nangthon hininai eko nugui mankhana sok naithok eko ani ami bobo sanani hinui sanai tongkha motom bahai mankhe ba sanani hinui Thao kotui sei nang sakha chadi ba naida ba nang sakha Thao khaka busuk tho 100% sagra nang mo takhe ang khơi mang thầu mùi thốt thọc phơi thấy mi thọc xà tới xa nương thọc nương get dos ni busuk dating ro nai sagra de 10 ni bisingai busuk ro nai 10 to 10 na 10 ni half busuk 9 8 7 nang khai 10 nang khai mane emosi support तो आज के लिए खत्म ना है वो थक जा सका न रेटिंग रो ना रेटिंग cuma apa dating dia cuma dia ulang bot thok jaga sih kok tang no live proof nu kan nanti ami pito si thok jaga busuk ke wow hindi tama ni dating ro khathai ra de thara di ad to bani dating
Mana tahu ke 10 to 10 nung ya. Đó cái 20. Oh my god. 10 ने 20. Atas kawan. Atas. कोई बात नहीं. Tema senang dan dia kerja no. Hello. Teman lain. Agra. Saya sesak juga. Oh. Yes. Aku pilak-pilak memang bangai kita. Tasagong senang bela. Next, clap raka kukur ke kaya no aku no. Aku raka ready. Bye bye. So finally get ini kete duijon phaika an kuti sai ne rating rana ne. Ge bok sapai jak tofan bon sari ya do. Iko. 100% ni 100 le abo. Bas ke thoka. Asli thoka angla khaklo ni da. Yes. khaklo ni. Khaklo di. Kuti nama ne. Nang bahai. Bas 100 to 100. Sakit rating. You पूरा बिसी बिसी अव्वल नंबर ठीक है फिर अब बनो ने मोबाइल वाइनो किसा वीडियो रो मा खलायो ताम करे क्रिजाबा चेले मोबाइल क्रिजाबा बनो ने मोबाइल वाइनो आन करे को करे ओमो तो अगेन डैमेज नाचमा सिंचा ता ओमो डैमेज यामो आ दिन थयो बनो बस कांगो दुल्हा सिंग नै बो एडवांस Masih ketemu naik cuce, masih ketal. एडवांस Amo biang ni? बियां ने Mau nang mas mana? आं सिया सागरा बाबिया Dadara. Dadara. Mas mana? लोग नहीं है देबना Kisah kenalnya aku tolan nakana aku tolan. तो ना लेउnya Salo. Salo. Cantik banget. ya Boleh. Salo. Agak tiba. Kamu arti aneh yang mana sih mana? anda be di fiaba Oh no, सब कुछ सुना है. Angsia Makan itu sen. Mang sobe sana nih. Botla. yes Mang sosari. advance kaini jaga no tonga no Oleh dia. ang duita jaga ni invite Oleh dia. so finally thank you for rating